Kah. Assalamualaikum warahmatullahi. Ma kuta Finlandia, nan jih Helsinki, kuta jitari, ceudah lagoe na. 17 thon leupah, wahé akhi, MoU Helsinki geuteken di Finlandia. Judul syair nyoe nakeuh Helsinki, Helsinki. Teuma MoU nyan jinoe ka basi, Malik dan Zaini peue haba teuma? Lawét meusaboh deungon sipa-i, lagée adoe aduen deungon Indonesia. Keu rakan mandum nyang na di nanggroe, 17 thon leubeh ka seb keu bukti. MoU Helsinki tan sapeue makna. Bék geutanyoe bangai lagée peuet boh gaki, sabe meuseuruk bak uruek nyang sama. Rakan di nanggroe Aceh, uleh seubab nyan, wahé akhi, geutanyoe jak keunoe u Finlandia, jak saweue gampông Martti Ahtisaari, peugah Aceh teutab piléh meurdehka. Keu bandum bansa Aceh pat mantong nyang jeuet neukalon video nyoe, nibak video singkat nyoe, ulôn keumeung meubi haba peuneurangan bahwa uroe nyoe, uroe Aleuhat 14 Agustus 2022, ulôn dan rakan-rakan nyang dari ASNLF, Aceh Sumatra National Liberation Front, nyang dari Skandinavia, nyang dari Norway, Sweden dan Denmark, ka troh keunoe u kuta Helsinki, dan uroe nyoe siuroe sigohlom peusiapan keu demo singoh kamoe teungoh peugöt peusiapan. Teuma uroe nyoe gohlom na acara sabab uroe nyoe uroe Aleuhat. Dalam keuseumpatan nyoe ulôn keumeung bi peuneurangan bahwa keumeung peutrang silapeh pakon kamoe jak keunoe u Helsinki. Jadi supaya bék salah muphom. Seubeuna jih ka lheueh tapeutrang meulalui tulisan, meutapi ladôm na nyang hana muphom deungon tulisan. Bisa jadi faktor sengaja atawa pura-pura hana muphom atawa cit memang mita-mita keusalahan. Uleh seubab nyan, lewat singkat nyoe mantong, inti-inti jih mantong, ulôn neuk peutrang pakon ASNLF keumeung jak demo di Helsinki. Inti jih mantong bahwa saji ASNLF jak keunoe kon jak peuteupat MoU Helsinki. Bék salah muphom nyan. Melainkan untuk jak tôb buku dan jak peugah bak internasional bahwa ureuëng Aceh hana geutem lé MoU Helsinki nyan. Nyan inti jih. Meunyoe awai di Denmark, ASNLF ka lheueh geupeugah bahwa jih ka geukeubu MoU Helsinki, jinoe tajak bak kantô teumpat awaknyan teken di Helsinki, di sinoe nyoe, untuk tapeugah bahwa ureuëng Aceh ka geutôb buku peukara MoU Helsinki. Nyan, tujuan jih pakon tapeugah aksi supaya reusam di Eropa nyoe awak nyoe leubeh meukeunong, leubeh keunong deungon aksi, kon deungon tulisan. Nyan, bah tapi tulisan jiteupeue, tapi tapeubukti deungon aksi. Nyan beda jih keuban reusam politik di Eropa, meunan cit di dunia internasional. Bak media sosial nyan kan berarti hana penting, penting cit. Tapi bak media sosial nyan kon saboh barometer, tapi sebagai penerangan mantong. Tapi nyang neuk peugah nyoe, kamoe peugah keu singoh nyoe untuk tapeuleumah bak internasional. Nyan nyang penting that. Bak stakeholder, bak Uni Eropa, bak CMI dan NGO-NGO internasional bahwa ipike Aceh ka seuleusoe. Ya. Sigoe teuk ASNLF jak u Helsinki kon jak peuteupat MoU. Malah seubalik jih, tangui keuseumpatan nyoe, anniversary nyoe untuk tatôb buku peukara MoU Helsinki. Ladôm ureuëng hana muphom pakon tajak u Helsinki. Nyan tangui, nyoe nakeuh tangui keuseumpatan momen-momen nyoe lagée meuseujih tajak 1 Mei demo di Stockholm, Hari Buruh. Pakon ureuëng Aceh di Stockholm sideh geupeuék bendera, geutarek spanduk. Padahai nyan Hari Buruh. Pakon kan meunyoe hana hubungan deungon peukara bendera Aceh. Meunan cit saboh teuk lôn bi contoh, watée Mulod, pakon ureuëng Aceh geutarek bendera Aceh Merdeka, padahai nyan acara Mulod. Kan meunyoe takalon hana hubungan sapeue. Nya, jinoe jih na keu geutanyoe ureuëng politik, ureuëng nyang tangui keuseumpatan momen-momen nyan untuk tangui keu aspirasi geutanyoe. Meuseujih bak 1 Mei bunoe Hari Buruh, bah tapi Hari Buruh, tapi tapeugét keu Aceh Merdeka. Meunan cit bak Mulod, pakon Mulod tapeuék bendera, karena nyan identitas geutanyoe Aceh. Meunan cit uroe nyoe atawa singoh maksud lôn, padahai nyan uroe teken MoU Helsinki, pakon tajak keunoe? Peue tajak peuteupat MoU? Hana. Nyan tujuan jih untuk tatôb buku MoU tangui keuseumpatan. Sebab geutanyoe nyoe ureuëng politik, Teungku. Ya, jadi bék Bék geupaham peukara-peukara nyang kira-kira hana muphom ka neujak prak bak WA, bak grup Facebook, hana muphom neutanyong. Meunyoe peukara uram dan ujong hana muphom, bék that neukomen, deuh that geutanyoe hana muphom atau bangai ya, takheun bangai hana mangat kan? Ha, jadi sigoe teuk sebenarnya ka lheueh meujaweueb peue tujuan kamoe jak keunoe u Helsinki. Laén nibak nyan, sebagai intermezzo, nibak keuseumpatan nyoe cit neubi thèe bahwa keu rakan-rakan nyang bak Facebook nyang kayém peugah lakée ata jéh, lakée nyoe lakée jéh, puwoe nyoe puwoe jéh, nyan meuteugah-teugah droeneuh Teungku. Sabab adat sipa-i sibajée kureng awaknyan ipeutaba ata nyan. Tapi dalam ata nyan iculok GPS. Jadi itupat lokasi enteuk. Jadi meuteugah-teugah, bék neupeucakap peukara nyang bak Facebook. Peulom awaknyan na intel. Meunan cit di luwa, rakan-rakan di luwa beuteuga-teuga cit. Meunyoe na ipeutaba pajoh makanan atawa ngon pai, meunyoe takalon awaknyan cukup snell, cukup friendly, cukup ramah. Padahai sebenarnya awaknyan paléh awaknyan. Na intelijen, boh agam, boh inong, na di luwa nanggroe. Jadi haba nyoe untuk peuingat sesama rakan bahwa saji nyang phon bunoe keusimpulan jih pakon tajak u Helsinki, kemudian beuteuga-teuga keu rakan di dalam, baik di luwa dan di dalam cit meucakap peukara ata nyan. Na intelijen, sebab di Aceh na operasi intelijen meunan cit di luwa nanggroe di sinoe. Kadang awaknyan dingui ureuëng Aceh nyang na di luwa, nyang jeuet basa Aceh, di lom peue keugiatan tanyoe di luwa. Jadi sesama ureuëng Aceh cit beuteuga-teuga cit. Ya, jadi na rakan nyang jeuet tapeugah haba lagée miseue jih, na rakan jeuet tapeugah haba bak jalan miseue jih, na rakan jeuet haba u rumoh miseue jih, na rakan jeuet tapeugah haba telepon sagai mantong. Dan bak Facebook nyan mandum ata umum-umum. Ya, kemudian sigohlom lôn tuwoe lôn bi thèe cit bahwa tajak demo singoh nyan kon beurati demo tok. Na acara laén nyang hanjeuet tapeugah, miseue jih istilah lam basa Aceh, sigoe tak dua pat lut. Ya, jadi peue ikheun, tangui keuseumpatan momen-momen lagée nyan. Peukara ho tajak, ngon soe tameureumpok, kiban takomunikasi, nyan hana tapeugah bak Facebook Teungku. Jadi nyang demo nyoe nyang jeuet deuh, nyang han jeuet deuh, nyan hana tapeugah. Jadi bék salah muphom droeneuh. Bék salah kiban beudeuet meurunoe tulésan nyang hana meutuléh. Geutanyoe ureuëng politik beuna muphom peukara-peukara nyang hana deuh. Ya, hai memang hana deuh kan meunyoe hana tapeugah. Hana deuh. Tapi jeuet neuanalisa keudroe, neunilai keudroe. Pakon ASNLF demo u Helsinki. Pakon meusajan u Helsinki. Nyan pakon. Jadi bék peue, bék neuanalisa nyang kira-kira hana neusampoe neupike, bék neupike sari. Leubeh gét neuseungab mantong. Ya, atawa neubi ide konstruktif dan kritik nyang membangun. Oke, uroe nyoe sekitar poh 3 cot uroe, ulôn tanggai 14 Agustus beusama rakan-rakan sinoe ka trok u Helsinki dan jinoe bak takalon cukup tari kota Helsinki, meunyoe takalon jeuet nyoe persis di binéh laôt di kota Helsinki dan mantong uroe pré bagi ureuëng Helsinki, ureuëng Finland nyan cukup seunang awaknyan. Meubeda tanyoe di Aceh nyan mungkin droeneuh sinan ka malam, meunyoe neukalon video nyoe, kamoe di sinoe mantong poh 3 cot uroe. Oh noe keudeh lé Teungku. Penerangan singkat pakon ASNLF demo di Helsinki nibak peringatan 17 thon penandatanganan MoU Helsinki. Saleuem keu droeneuh, saleuem keu ureuëng Aceh pat mantong nyang jeuet neukalon video nyoe, neu-share meunyoe na manfaat dan bék tuwoe meunyoe na peue-peue peukara nyang hana muphom bék that meutajô-tajô. Sebab peukara politik jih 2 tambah 2 kon 4, tapi 2 tambah 2 5. Dan sigoe teuk na peukara nyang jeuet tapeugah dan na peukara nyang han jeuet tapeugah. Oh noe keudeh lé, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.